Halo guys, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama dengan saya di Tengkuruk Channel. Jadi, melihat tentang perkembangan sepak bola yang terdapat di Indonesia, saya sangat tertarik. Kenapa? Disebabkan kedua-dua pelatih dari Malaysia dan Indonesia ini, kedua-dua pelatih ini berasal dari Korea. Tetapi, kenapa pasukan timnas Indonesia bisa memotong timnas Malaysia dan memotong beberapa negara yang ada di sekitar Asia Tenggara ini? Nah, apakah yang telah dilakukan oleh Sintayong bagi memperkuatkan pasukan timnas Indonesia? Jadi di sini ada satu video yang mana dikatakan Malaysia selut prinsip Sintayong bangun karakter timnas Indonesia. Nampaknya di sini timnas Malaysia perlu mempelajari sesuatu daripada timnas Indonesia kerana telah terbukti saat ini timnas Indonesia telah naik ranking dan juga telah memotong beberapa negara yang ada di sekitar Asia Tenggara ini. Jadi kita lihat di sini apakah yang Malaysia nampak ataupun lihat tentang prinsip Sintayong yang mana Sintayong telah membentuk timnas Indonesia sehingga ke level saat hari ini. Nah, mari kita saksikan bagaimana Malaysia selut prinsip Sintayong yang bangun karakter timnas Indonesia. Sejak zaman Sintayong, banyak pencapaian dan juga kejayaan yang telah diperolehi oleh pasukan timnas Indonesia. Jadi, apakah perkara-perkara yang membuat Malaysia selut terhadap prinsip Sintayong terhadap timnas Indonesia? Ayo sama-sama kita saksikan klip video ini. Jom! Malaysia selut dengan prinsip Indonesia. Apakah perkara-perkara itu? Sintayong dan PSSI jenis buat kerja sama-sama untuk rekrut player berdarah warisan grade A. Memang stok main level-level Europe That was the game yang buat aku go, oh my god, Indonesia like corak permainan mereka dah. It's insane. Menghadapi tantangan di ranah sepak bola internasional, pelatih kepala timnas Malaysia, Kim Pan-gon mengakui bahwa timnya membutuhkan keberuntungan ekstra untuk lolos ke putaran ketiga kualifikasi Piala Dunia 2026 zona Asia yang nanti akan tandang ke Kyrgyzstan. Berbeda dengan timnas Indonesia yang hanya membutuhkan satu kemenangan lagi untuk maju ke ronde ketiga. Situasi pasukan Harimau Malaysia jauh lebih kompleks. Kini tak dapat menentukan nasibnya sendiri di kualifikasi Piala Dunia. Pemain-pemain Indonesia banyak bah. Kalau kita compare rekod head coach Harimau Malaya sebelum ni, Kim Pan-gon antara head coach yang mempunyai rekod yang baik bersama dengan skuad kebangsaan Malaysia. Daripada 32 match, 18 kali menang, 5 kali seri, 9 kali kalah dengan 56% kemenangan. Lebih kurang je dengan rekod Tan Cheng Ho. Daripada 40 match, Tan Cheng Ho menang 20, 4 kali seri dan 16 kali kalah dengan 50% kemenangan. Dengan rekod Nelo Vengada, tak payah kita compare lah. Memang 0% kemenangan. Kita compare pula dengan rekod Datuk K. Raja Gopal yang dah bawa Malaysia juara Piala EFF 2010. Daripada 52 match, 14 menang, 15 seri, 23 kalah dengan 27% kemenangan. Kim Pan-gon juga ada rekod yang agak baik bila lawan pasukan-pasukan yang berada di ranking lagi tinggi daripada Malaysia. Antara yang famous, kita seri dengan China, Syria dan Korea Selatan. Di era Kim Pan-gon ni, mostly kita kalah tipis je lah. Kalah melawan orang cakap. Paling teruk pun kita kalah time first match Piala Asia 2023 menentang Jordan. Kalah 4-0 tu. Itu paling teruk. Kalau di era head coach sebelum-sebelum ni, kalah 4-0 tu biasa. Terutamanya bila bertemu dengan pasukan-pasukan Pak Arab. Punyalah teruk dulu-dulu, level Myanmar pun kita boleh kalah. Jangan lupa juga kita pernah ada rekod kalah 10-0 time lawan UAE tahun 2015. Lepas tu kita teruskan momentum kekalahan besar tu bila tewas pula kepada Palestin dengan keputusan 6-0. Siapa layan bola sepak Malaysia time tu memang terasa itu suatu ketika dulu. Walaupun rekod head coach sebelum-sebelum ni menampakkan macam Kim Pan-gon ni power, tapi kita tak boleh nafikan
yang Kim Panggun punya rekod away agak tak cantik. Aura Stadium Nasional Bukit Jalil memainkan peranan juga dengan rekod-rekod positif Harimau Malaya di era Kim Panggun. Contohnya, time pusingan ketiga kelayakan Piala Asia 2023, match semua berlangsung di Stadium Nasional Bukit Jalil sebab COVID. So, Malaysia take advantage dan layak ke Piala Asia 2023. Ada juga yang cakap Kim Panggun ni dapat support sistem yang lebih baik berbanding dengan head coach sebelum ni. Terutamanya dapat kabel daripada Datuk Midin dan TMJ. Katanya sebelum ni Tan Chee Ho ada masalah nak call up player terutamanya untuk ke Piala AFF sebab kelab-kelab tak nak lepaskan player di luar kalender FIFA, di luar international break. Di era Kim Panggun pun kalau korang ingat ada juga isu ni, sampaikan Kim Panggun terpaksa bawa second squad Harimau Malaya untuk bermain di Piala AFF 2022. Di era Kim Panggun juga dah tak ada lah kem latihan berbulan-bulan. Sekarang ni paling lama pun kumpul 2 minggu je. Yang terbaru time lawan Oman sebelum ni, sebenarnya Kim Panggun dapat kumpul full squad lebih kurang seminggu je sebenarnya. Cepatnya. Ditambah pula player yang di call up tak ada match fitness sebab time ni lah juga MFL ubah format liga. MFL dah buatkan Liga Malaysia rehat 5 bulan. Bukan main lama lagi. Kim Panggun pun sebenarnya ada plan untuk main 2-3 match friendly sebelum Piala Asia 2023. Tapi sudahnya FM bagi satu je unofficial friendly lawan Syria. Sebelum lawan Oman hari tu, FM just arrange satu unofficial friendly lawan Nepal. Itu pun main 4 half. So nak cakap dekat sini, walaupun Kim Panggun katanya ada kabel yang paling cekang sekalipun, dia still ada masalah untuk menghadapi politik pasukan kebangsaan. Permintaan dia takkan 100% lah dapat. Ada juga yang cakap Kim Panggun beruntung sebab skuad Harimau Malaya sekarang ni ramai player naturalisasi dan player berdarah warisan. Coach dulu-dulu mana ada seramai ni. Tapi korang tengoklah, player-player naturalisasi dan berdarah warisan ni grade apa? Level main dekat Liga Malaysia je. Paling jauh pun Dion Kos, itu pun main dekat Thailand je. So nak harap player lokal mana lagi yang main dengan Harimau Malaya? Itu je lah yang Kim Panggun call up, itu je lah yang the best. Kalau korang compare squad Malaysia dengan timnas Indonesia sekarang ni, memang susah sikit lah. Shin Tae-yong dan Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia dah develop player muda Indonesia lama dah, since 2020 lagi. Tahun 2023 ni baru je nampak hasil ni. Sama je macam formula Pak Hang Seo Vietnam tu dengan formula Datuk K Raja Gobal time champion Piala AFF 2010. Semua start dengan player muda. Player senior yang dah tak ada jiwa nak main bola sepak memang tak ada tempat main dengan skuad kebangsaan. Ditambah lagi Shin Tae-yong dan PSSI jenis buat kerja sama-sama untuk rekrut player kerjasama warisan grade A. Ini memang stok main level-level Europe Indonesia punya buat kerja, player yang tak ada darah Indonesia pun claim ada darah warisan, nak kasih jadi juga. Lagi satu, kelab-kelab Indonesia ni tak terhegeh-hegeh nak downgrade karier bola sepak player-player berdarah warisan ni. Biar je diorang main dekat Liga Europe, Liga luar. Tak ada pun nak panggil diorang main dekat Liga Indonesia. FM dan Kim Panggun pun sebenarnya ada effort juga nak rekrut player berdarah warisan grade A. Tapi sampai kesudahlah tak ada berita apa-apa. Lagi laju page Instagram buat kerja daripada FM buat kerja. So itu semua antara secebis isu-isu yang Kim Panggun kena hadap bila manage bola sepak dekat Malaysia ni. Sebenarnya banyak lagi isu yang kita tak tahu. Kalau korang perasan, fans mula nak Kim Panggun letak jawatan bila Kim Panggun tak meet the expectation time performance di Piala Asia 2023. Lepas tu kalah 2 match berturut-turut pula kepada Oman. Kalau tak ambil kira match unofficial lawan Syria dan Nepal, basically Malaysia dah 5 match berturut-turut tak mencipta kemenangan. Match lawan Jordan sebab tactical foul. Match lawan Bahrain pula sebab tak ada luck. Last minute Bahrain score gol kemenangan. Match lawan Korea Selatan, kita all out lah, nothing to lose. Akhirnya berjaya comeback dan seri dengan Korea Selatan. 2 match lawan Oman pula kalah sebab faktor match fitness. Bila kalah ni je fans berbunyi Kim Panggun out. Time sebelum ni bila time menang tu tak ada pula Kim Panggun out. Sampai kan nak bagi Kim Panggun title Datuk pun ada. Pendek kata, aku memang tak setuju Kim Panggun letak jawatan sekarang ni. Kiranya sekarang ni aku pro Kim Panggun lah. Sebab Kim Panggun dah bawa mindset berbeza since dia manage skuad kebangsaan. Walaupun kita tak clear lagi DNA Harimau Malaya tu sebenarnya apa, tapi at least kita ke arah nak develop DNA tu. Di era Tan Chee Ho, kita dah mula main short passes.
Di era Kim Panggun pula ditambah pula dengan main high pressing dan player-player mula ada main dengan karakter. So kalau kerap sangat tukar head coach, takut-takut mengganggu development dan momentum tu. Bagi aku kena bagi peluang lagi kepada Kim Panggun at least untuk manage skuad Harimau Malaya ni sampailah kontrak kedua ni tamat pada penghujung tahun 2025. Nak Malaysia layak ke Piala Dunia 2026 memang payah sikit lah. Miracle lah kalau Malaysia layak ke Piala Dunia seawal That was ni. the game yang buat aku go, oh my god, Indonesia like corak permainan mereka dah. It's insane. Dan tiba-tiba sekarang dia pemain lawan Vietnam, the same style of play. No compromises on your identity. Secara kesimpulan dia Kish, dua perlawanan WCQ di bulan Mac 6 poin untuk Indonesia. Itulah naik ranking tu. Ucapkan tahniah lah untuk mereka. Dan- Aku cukup suka dengan progres Indonesia. Ya, Aku cukup suka. Entah kenapa. Sebab ini adalah bukti bahawa kalau kita kekal berprinsip, tak kisah pemain apa yang keluar masuk, pemain tapi ada mana satu keluar masuk, blueprint yang tapi kita kekal berprinsip. Walaupun kekal berprinsip itu boleh melihat kita tewas 5-0 di Iraq pada bulan November ke Januari sebelum Piala Asia. sebelum, ya. Boleh waktu tu semua dah nak kecoh dah. Indonesia kalah 5-0. Walaupun boleh lihat kita kalah macam tu, tapi at the end of the day akan dapat hasil macam ni. Kekal berprinsip. World Cup expanded lah. Indonesia bahaya juga ni kalau mungkin ke World Cup. Kemajuan timnas Indonesia patut diapresiasi. Apalagi semakin banyak player baru yang berkualitas akan join timnas Indonesia. Apakah Indonesia bisa lolos ke Piala Dunia 2026? Bagaimana pendapat kalian? Jadi guys, itulah perkara-perkara yang Malaysia selut terhadap prinsip Sintayong, bagaimana dia membangunkan karakter timnas Indonesia tu. Jika melihat ya, kenapa Indonesia lebih menonjol, lebih banyak dia punya prestasi yang begitu baik berbanding dengan Malaysia. Kalau dilihat ya, Indonesia ni dari segi keseriusan, dari segi pemerintah, dari segi PSSI-nya dan pemainnya, mereka saling bekerjasama ya antara satu sama lain, dan sehingga memperkuatkan tim itu. Timnas Indonesia dia betul-betul inginkan sepak bola itu betul-betul menonjol, dan seperti yang saya tahu ya, Indonesia bukti keseriusannya membentuk timnas Indonesia itu, sehingga kan mereka membina satu training center di Kalimantan, di IKN itu, untuk mempersiapkan timnas Indonesia itu di masa akan datang. Dan apabila melihat persediaan yang telah dilakukan 2-3 tahun yang lepas lagi, pemain-pemain berketurunan ya, mereka latih, mereka bentuk, mereka cari untuk mempersiapkan dan untuk dimasukkan ke dalam timnas Indonesia. Itu salah satu kelebihan lah terhadap Indonesia. Dan dari segi pemain-pemain keturunan ini, timnas Indonesia dia mempunyai banyak ya pemain-pemain berketurunan ini, karena dari segi jumlah penduduknya itu satu kelebihan pada Indonesia. Nah, bila melihat apa yang telah dilakukan oleh Coach Sintayong, dia bekerja sama ya dengan pemerintah, dengan PSSI, lepas tu dengan pemain juga. Mereka saling memahami antara satu sama yang lain. Nah, bila dilihat saat ini dengan apa yang dilakukan oleh Sintayong dengan PSSI ya, mereka telah memikirkan 10 tahun akan datang ya. Sudah ada persediaan saat ini. Nah, jadi perkara inilah yang harus dilihat ya oleh timnas Malaysia. Sekiranya ingin timnas Malaysia maju, Indonesia boleh dijadikan sebagai salah satu contoh untuk membangunkan sepak bola, dan telah terbukti saat ini timnas Indonesia telah meraih banyak kejayaan, dan saat ini Malaysia terpaksa akur apabila telah dipintas oleh timnas dari Indonesia. Nah, di mana salahnya? Apa yang telah dilakukan oleh Harimau Malaya
Jadi tim ini perlu mengambil satu inisiatif bagaimana agar timnas Malaysia dapat seiring seperti apa yang telah dilakukan oleh Indonesia. Saya kira begitulah guys. Sebab dalam sepak bola ni dia kena berpikiran jauh ya. Bukan fikir hanya setakat itu saja untuk perlawanan itu saja, tetapi untuk jangka masa yang panjang perlu ada persediaan yang rapi seperti mana yang telah dilakukan oleh Indonesia saat ini. Nah, sekarang nih Indonesia adalah antara negara yang telah mengungguli ya sekitar yang ada di Asia Tenggara ini. Kalau dilihat dulu Indonesia ini di bawah Malaysia lagi. Ya. Tapi saat ini Indonesia telah naik peringkat, memotong beberapa negara yang ada di Asia Tenggara ini termasuk Malaysia. Jadi memang betul lah apa yang perlu dilakukan dan apa yang telah dilihat oleh beberapa penganalisis sepak bola ataupun pengamat bola sepak yang terdapat di Malaysia. Mereka sangat salut ya terhadap prinsip yang Sintayong bangunkan terhadap timnas Indonesia. Itu satu perkara yang saya kira harus dijadikan sebagai panduan sekiranya ingin timnas Malaysia maju ke hadapan. Jadi itulah pandangan saya guys terhadap sepak bola dan memang menariklah bagi saya timnas Indonesia kerana dari segi pencapaiannya memang satu perkara yang perlu dibanggakan jugalah apabila Indonesia dia dapat mencipta sejarah dan dapat memberi satu kelainan serta memberi satu kepuasan kepada peminat sepak bola yang terdapat di Indonesia. Jadi guys, itu saja. Bagaimana pula pandangan kalian terkait dengan perkara ini? Nanti kalian komen di bawah. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Bye-bye.